Dragon fruit polypot ti khuan kan han dah a, a mawng kan zai ṭet sa a. Ti khuan ar ek bul khatah hian kg 3 ang vel kan han phawrh a. Ti khuan dragon fruit phun dan kan lo en dawn a ni. An polypot sa a ni a, hei hi thla khat chiah polypot-ah hian an awm a, thla khat leh ni thum ni li vel ni ang chu. Tichuan zung ṭha tak a lo chhuah ta a. Chumi zung ṭha tak chhuah chu hemi a dragon fruit khur hrim hrim mai hi hei a ban a ni a. Hei kan han phun belh zel chu a ni a. Tichuan a khur hi feet 1 vela thuk, feet 1 leh chanve vel thuk te pawn kan zu lai a. Tihian bial ko ṭha takin khur kan han lai ta dul mai a. Chumi khur kan laiah chuan kil liah te, kil thumah te kan phun a. Tikhuan a mawng kan han zai ṭet sa, tikhuan ṭha takin hei kan han la ta zat mai a. Dragon fruit chu zung a kaih ṭha nasa em em e. Thla khatah chuan zung hi a lo chhuak nasa hman khawp mai. Khami taka kha zu phum tawh lo khan lei chungah kan din tir a, ar ek lei ṭha tikhuan kan han pe a. Helai lehkha tak hi paih teh lo pa vawi a ti nalh lo. Aw kha kha. A thla kan la si a. Aw kha kha. Tichuan hemi tak maia kha lei chung hang ṭha kan lak sawn kan chhilh dawn ta a ni. Tichuan kan han chhilh pawng ang a. A khur kha ngai rengin a sir kha khuar reng ang a, lei ṭha tlinna tur kha eng emaw zah kha kan zuat ta tho tho ta mai ni. Chu chu dragon fruit phun dan ṭha ber kha a ni a. Keimahni tih tawh ṭha bera chu a ni. Tisawn lei chung hang ṭha kan lak khawm kha kan han phum dawhin kan vur ta tawp mai ni polypot a kha. Tihian polypot a kha kan vur tawp. Tikhuan dragon fruit ko tlang chhe lai kha a ni a. Tikhan kan vur pawng a, kan beng bel a. Hei hi a ngei em em a ni. Chuan lei ṭha kan pek tur reng reng kha hemi a kar khuarah khuan kan dah ta zel dawn a ni. Tichuan he lamah hian kan phun hlek tawh a, vawiinah kung 10 vel hei tlai lamah kan han phun chuk chuk a ni a. Lungte a lo tla a nih hi. Lungte kan han paih fai ang a. Tihian hei hi tuna china kan phun a ni a. Tiang khan hei khur a ni a, tichuan khur chhungah tikhuan kan han dah vum a, kan han phun chu a ni a. Khati zel khan he lai mite pawh tihian hei a khur chu zau hle mai a, tihian khur sirah tikhuan kan phun a ni. Heta mite pawh kan en ang a, saw tisawn khur kan laih chhungah khan kan dah tawp a, tichuan lei ṭha ar ek nen sang zawngin kan vur a, khumi zawlah khuan zung nasa takin a kaih dawn ta tihna a ni. Tichuan nakinah a thlanga an u te ang deuh hian hnim thawhna kan la vawm khawm ang a, lei ṭha te kan la vawm khawm zel dawn a ni. Kha kha kan phun dan tlangpui te a ni a. Hu lampang khu kan phun tawh a ni a. Kan phun zawng zawng kan la lo mai ang. Tikhian he lam lei chung hang te hi kan lakna a ni a. Khi lampang khi tikhian kan phun kal mek a ni. Kha kha dragon fruit phun dan ṭha ber nia kan hriat. Vawiin nia kan phun chu a ni e.